Si Akashvani Itanagar pukuma Likhi Paul ga alo lokona Nana Paul Urung ga kenebaji reme tanmelem alamela surung ga Nyishi agom aram mulanji reme tange de tacho ba surung ga Nyishi puyam tapa chore jab jiran shi nerma akom repuk babla. Chaitra Shukla di Ugadi, Chudi Padwa, Cheti Chand, Narve, ok Sajibu Choraba alo lo nyi gid ham hekeng kapak alma nyirmen some nyala manamoge kuka ham la President dana Droupadi Murmu la Vice President Jagdeep Dhankhar benyi kumlik julik jip kuba hala mempa do. Ok ngarkam pol la ok pol ga pengko lo ke pol gid ham la Bharat ga nyete ne enyi ham alba at kuka ham la gog nat kuba soka festival ham mana gag tukuna ba ham la President dana Murmu ye jablik agom lo jab kuba. Ok sikne festival ham mog os os geda lo mana ganam lo ke lala hik la nyigid ne hiking kapak albela alba nyirmen some la tinggilis hempa kapa mama duku ba rige kunpa mela miji dukuna ham la President ye jab tap pukuna ba ham la mempa thado. Ok sok festival ham os os imin lo ke mana lukchin meliga meken sakpa ke koko ba mana ga rik la nyitene enyi nyirepe gana nade ba moga kumsuk kumra kida mele lo yumchum ale bala hiking kapak alba sim gum duku ba mana ge kuka ham la Vice President ga jablik agom lo jabta pukuna ba ham la mempa thado. Iri gola om state la Union Territory te lo lungni naba Lok Sabha ga election vote ham togu tak 1202 gola iri candidate gede he daka misi tanya dukuna ham la Election Commission of India he japa pukuna ma. Ok acham 3 gola 3 constituency lega ba 2103 gola om nyi gede he nomination pota ham jilik nyap kuma ok scrutiny ham monam ga kuku lo so 1247 gola 3 candidate gede ham tege dokuba kabak tabak jip kuba ok morga se alo lo nomination pota ham lakur lala dokuba mir mempa jip kuba sok lungni naba Lok Sabha election vote ham sok luku pol ga alo 70 gola lok nan tolo tub morkune. Oka Kerala state loka 70 parliamentary constituency lega ba 103 duria goba candidate gid ha nomination pota ham jilik nyap kuma. Oka Karnataka state ge iri gola 4 constituency lega ba 104 kona gola aken gid ha nomination pota ham jilik nyata gagri ke la Tripura ga 1 tane constituency lo nyidum iri gola 4 gid ha nomination pota ham jilik nyap kuma. Oka Maharashtra state ga Nanded parliamentary constituency lo nyidum acham kona gola enyi gid ha jilik nyata pukuna hel mempa thado. Bharat ga GDP growth ha China mokugam siben giben yaba silen gad kuna hemla European Parliament expert Angelos Deliboreas japa pukuna ma ok inkun unyi nyi nyum ga aralo Bharat ga dom er pukor pakor hem China ne puen paben yala putom patom kunum si chigo dogo ara lo dom er hem alba pulen palen koke nusu nam goba ria rekene hem la Deliboreas japta pukudam na ok sok inkun unyi nyi nyum ge ara lo Bharat he alba China ne dom er hem puen paben yagri ke la 2023 unyi ho Bharat ge GDP he 6.1% goba rigri ke la China ge 5.2% goba rip kuma. Ok Bharat he alba silen gelen ganam hem Deliboreas ye japa jila red kula mokulo yem mola dom er hem pulen palen gagu kudu hikna likilo agom a melihem japa mempa jita pukur mahel mempa do. Yupia ga Golden Jubilee Outdoor Stadium lo kelega pua alak lo ke Papum Pare District ga lega ba EVM hem mutu Ritu Zhisi ga kudu kam hem remen rep ganam hem alba morga si alo lo rijup rigap gage kuba hem la mempa do. Oka booth hem tubupa ga rega dino lo yogo rimimi mishima mod bela EVM hem tege alba rinpane nata ga grik la ye mola Kegpa ge Mosi de heke ne rigo menggo mele hem rigepa ge nyap kume ok so ke rigo menggo hem alo lumu go be so Chimri aken gola 5 polling station telo Chimri enyi acham kenu gola enyi balloting unit hemla Chimri enyi acham kenu gola aken control room ok Chimri enyi acham kona gola enyi VVPAT mutu jisi hem General Observer Amit Daka ge ara lo regular regime pukunam so DEO Papum Pare la RO 13 Itanagar, RO 15 Sagalee, ARO ok Election Commission of India lok nyidum kona go engineer Tulik Nyanam gidha remidag mi ganya gap kumba ok sikne mutu ritu jik lo political party gidga lok nyi gidha kara bra jita pukunam ok metal detector, door frame ok CCTV camera hem mutu jita ga grik la election booth hem tubupa ga rega dino lo yogo remi pami sima mod bela chaturmen torla rega paga kunam video recording moduku ba rigo mengo mele hem riga paga tap kuma hem la mempa thado. Nur sinsi pusim Akashvani Itanagar pukum lok thal donya do. State ni lok Kakota pek misi sa hem la cultural exchange ok ki rigo mengo hem rikori pek misi tik ba state lo kalik kone Gujarat state lo ke nyichiri apa gete alba alik tuka hem la Yuva Sangam Phase 4 hem rigela Rajiv Gandhi University girha karik tarik sip kuma. Ok sikne program hem so ke leke pol ga alo luip pin nane lok rep gala alo luri gula luj nan tol go ba riga tak dukunama. Ok morga si ala lok Varsity campus lo alba surik sotak sirep ga Greek la sok program hem rep gap kuma ok Gujarat state lok Nigeria pa gedga agent ba Arunachal Pradesh state cultural menam er kuma ba doderem alba rikori pek mis duku ba sok Yuva Sangam Phase 4 lo agom aham lukur kirmis kuma hem la mempa do. Nyim hem enyu om pe lama made bala home nyim gede ne alama be rigo mengo hem riga paga mama doku be nyiba alaba niom hem mutu jitku ka hem la morga si alo ho Governor KT Parnaik ne pota go Arunachal Pradesh Women Welfare Society gede he liglig nyap kumba. Oke home nyim gede ge ago lo alama be regimen ji nyanam luku lo midik agom hem society he degree ke la nyim enyu om lan sim lama mode kuba hentum katum jid kuba red kuna hem la japta pukuna ma hem to. Ok 1979 enyi lo lok society hem muturi tu jirap kunam lok lala hik la society he home nyim hem enyi om ba lama be mamade bala state lok home nyim gede ne la home a gede ne alama ba rima made kuba rigo mengo hem mego rigo paga pukuna ba hem la mempa to. Oka kene da Naharlagun ke liki nampom lo alama be nampanam ke agom ahem japa tagri ke la so ke leke lo albe henji ke ji lab ka hem la society he japta ge gri ke la nyim hem enyi om be lama made be niom hem molen tuka hem la state sorkar ne jap ku ka hem la governor ne japta pukuna be hem mempa tato ke surungan shipu ye hebo.